Тоштер — тиде калыкын поянлыкше, тиде верым чынжымак ю виян манаш лиеш. Калыкын историйжым, эртыме корныжым, илыш кучышым лачак ты кынежыште пален налаш лиеш. Марий Эл республикысе тоштер-влак кузе да мо дене илат? Тиде да шуко вес йодышлан вашмутым мемнан программыште пуэна. Икымше тоштер Российыште 15-мше курым тӱҥалтыште Петербургышто почылтын. Марий кундемыште гын тыгай тӱнеш 1315-мше ийыште гына пашам ышташ тӱҥалын. Тудо Козьмодемьянскыште тачат уло. Григорьев лӱмеш сӱрет сымыктыш да историй тоштер. Калыкыште гын тудым Юл эҥер воктене верланыше изирак Третьяковский галерея маныт. Тачысе кечын Козьмодемьянскыште шуко тоштер пашам ышта. Григорьев лӱмеш, купеч-влак жапысе илыш йӱлаштым ончыктышо тоштер, моритлыме тумо, этнографий сынан кава йымалсе, Остап Бендер лӱмеш мыскара сынан тоштер-влак да тулеч молат. Ик гыч ийыште тынеш-влаклашке шукрак калык да турист-влак вашкат. Южо еҥже лӱмынак Остап Бендерын да моритлыме тумын тоштерлашкыже толыт. Марий кундемыште икымше музей, икымше тоштер тиде Козьмодемьянскыште ыштыме художественный музей. Тудым Александр Владимирович Григорьевлан кӧра почымо. Тушто тулеч ончыч лийын временный выставка. Выставкыштыже ятыр сай тыгай кумдан палыме сӱрет-шамыч лийыныт. И вот тиде сӱрет-шамыч кодыныт Козьмодемьянскыште. Тушто сентябрьыште 1315-мше ийыште ыштеныт у музейым. Тиде жапыштак, сентябрьыштак, мошто мемнан олаште, тунам маналтын Краснококшайск, да, шонен пыштенат тыштат тыгаяк музейым ышташ. Пеле эртымеке, 1303-мше ий мартыште Краснококшайскыште тоштерым почмо шотышто пунчалым луктыныт да кӱчык жапыште тиде шонымашым илышыш пуртеныт. Тушто пашам ышташ специалист-влакым тора кундем, Санкт-Петербург гыч ӱжыныт. Тиде дене Петр ден Ядвига Зелецкие, ну, Мария дене ватыже. Вот, Петр Зелецкий же лин агроном, а пелашыже лин зоолог. Вот. И вот нуно наламше мартыште 1303-мше ийыште, вот, Краснококшайскыште, Йошкар-Олаште ыштеныт икымше музейым. Тудын омсаже почылтын уже апрельыште, 3 апрельыште. У тоштер икымше тылзе гычак уна-влакым вашлияш тӱҥалын. Мутлан, 1303-мше ийыште географ Вишневский Озаҥысе кундемласе тоштер-влакым ончен коштын да шкалан тӱрлӧ пале-влакым возен. Краснококшайскышкат толын да тыге серен. Корнына Краснококшайскысе тоштер гыч тӱҥалеш. Ынде тысе тоштерым шыгыр пӧлем гыч вес зданийыш кусареныт. Тудо волгыдырак да кумдарак. Тоштерым Советский уремыште верланыше икымше ступенян школын пырдыж коклашкыже вераҥденыт. Пӧртым пугыч ыштыме, тудо ик пачашан. Кызыт гын тоштер 4 пӧлемыште верлана. Мезониныште вуйлатышын илыме верже. Ик гана веле огыл ты тоштер ик пӧлем гыч весыш кусаралтын. Кажне гана тудлан айлыме кумдык кугемын. Экспонат-влакын чотышт кажне гаяк кечын пойдаралтын. 1332-мше ийыште кугыжаныш ты тынежлан оксам ойырымым чарнен. Ик жаплан тудо петырналтын. Чыла экспонатым Марий педтехникумын этнографий пӧлкашкыже аралаш колтеныт. Кок ий эртымеке тудо уэш почылтын. Лачак тунам тышке этнограф Тимофей Евсеев толын. Кумлымшо, нылымше ийлаште музей лин уже краеведческий, тушто и пӱртӱс отдел лин, и социализм чоҥымо отдел лин, и этнографический отдел, да, шуко молат. Вот, и 1303-мше ий марте вот мемнан кундемыште лач кок музей гына линыт. Ну, южо школаште тыгай изи уголок музейный лиеден, но нунжо музей манашыже ок лий шонымаштем. Вот кумшо музей тиде Паландай дом музей, Паландай лӱмеш пӧрт музей. Тудо Мемнан республиканский музейын филиалже лийын сразу же. Изиш варарак уже Чавайн нурышто ыштеныт уже Чавайн лӱмеш пӧрт музейым. Вот тиде уже 60-шо да 61-ше ийлаште тыгай вот пашам ыштыме ыле. Вот. И вот тулеч вара кундем мучко, да, мемнан кундем мучко гына огыл, а уло Советский Союз мучко тӱҥалын музейный бум. Кызытат Евсеев лӱмеш тоштер ончылно ошкылеш. Неле корным эртен, 230-шо ийыште тоштерлан 100 ий. Ила, калыкым историй, тӱвыра, йӱла дене палдара, ӧрыктара, илыш дене тӧр кая. Тоштерын фондшо экспедицийлашке лектын коштмо дене пойдаралтеш. Шанчыеҥ-влак шоҥго кова-коча-влак дене мутланен, историйым утларак пален налыныт. Да вара тудым калыклан тичмаш да тӱрлӧ шӧрын гыч почын пуат. Тидыже кызыт поснак шерге. Ты тӱнӧш Марий Элын ик эн ойыртемалтше верже, молан манаш гын, тыште калыкын историйжым веле огыл, тыгак тудын илышыжым тӱрыс аралат. Кызыт гын ты тоштерым шуко профилян рӱдер семын аклаш лиеш, вет тыште калыкын илышыжым тӱрлӧ шӧрын гыч почын пуэныт. Тачысе кечын Евсеев лӱмеш тоштерын икмыняр филиалже уло. Тиде историй да археологий, калык кидпаша сымыктыш, православий тоштер, Ключников Палантайын тоштер пӧртшӧ да молат. Пытартышыже 15-ше курым мучаш 3-шо курым тӱҥалтышысе марий калыкын илышыжым, тӱвыражым ончыктышо пӧрт. Эше ик оҥай тоштер Шкетан лӱмеш марий драма театрыште верланен. Тудо республикыште театр сымыктышын вияҥ толмо корныжым ончыкта. Тоштерын пырдыжыштыже кугу верым стенд налеш. Тудо марий театрын шочмыж гыч тӱҥалын тачысе кечыж марте эртыме да вияҥме корныж нерген каласкала. Манекеныште сценыште модмо костюм-влакым ужаш лиеш. Нуно тӱрлӧ тема дене кылдалтыныт. Каласаш кӱлеш, театрын витле ияш лӱмгечыж вашеш 1933-ше ийыште марий театрыште тыгай тоштерым почыныт. Но 30-шо ийла кыдалне тӱрламылан кӧра тудо петырналтын. Туге гынат, марий артист-влак тӱрлӧ ӱзгар ден арвер-влакым арален коденыт. Тыге театр фондышто аралалтше экспонат-влак тачысе тукымлан моткоч шерге улыт. Нунын коклаште посна верым тошто документ-влак налыт. Пытартыш ийлаште ты тоштерым театрын артисткыже Алена Мочалова вуйлата. Яков Павлович Майоров Шкетанын лӱмжым театр 1943-ше ий гычын нумалеш. Тудо жаплан Шкетан илыш дене чеверласен. Молан тудын лӱмжым театр нумалеш? Садлан моткочак кугу надырым театрын пӱрымашышкыже, театрын вияҥ толмашкыже Шкетан пыштен. Шке жапыштыже 30-шо ийла тӱҥалтышыште шужен ий лач тудо жапыште лийын. Окса кугыжанышын ситен огыл. Кугыжаныш оксам пуымым чарнен. Театр окса деч посна шинчен кодын. А окса деч посна кузе спектакльым шындет, декорацийымат, реквизитымат ыштыман, артист-шамычланат мом-гынат тӱлаш кӱлеш. Садлан тиде финансирований манына петырналтын, кораҥденыт, артист-влакым мӧҥгӧ колтеныт. Пел ий театр паша деч посна шинчен. Тиде пел ий жапыште Шкетан шуко вере куржталын, шуко вере серышым возкален, шкеже коштын, тыршен, тудо умылен, театр деч посна марий калыкын ончыкылыкшо сайжак ок лий векат манын шонен. Тоштер-влак археологий да историй, этнографий да посна сымыктыш дене кылдалтше материалым погат. Куанен каласыман, кызыт республикысе школ пеленат тоштер-влак улыт. Нуно тӱрлӧ ийготан йоча-влакым ятыр факт да оҥай материал дене палдарат. Ик эн тыгай первый школ тоштер лийын Кокшамар ялыште, Звениговский районышто, тудым Кутасов почын, и тиде школым почымаште, и тиде музейым почымаште пеш кугу надырым тоже мемнан республиканский музей пыштен. И вот тылеч вара шуко верят тыгай изи да кугу школ музей-влак, колхоз музей-влак, да тылеч молат почылтынат. Республикысе школлаште тачысе кечын 100 утла тоштер пашам ышта, кажныже ойыртемалтше. Южо вереже шочмо кундемын моторлыкшым ончыктат гын, вес вере лӱмлӧ еҥ-влакын историйышт дене палдарат. Кызыт гын Йошкар-Олаште ик эн чапланыше тоштер Таисия Александрова лӱмеш 12-ше номеран лицей пелен верланен. 100 гана колмешке, ик гана ужаш. Тиде калыкмут ты верлан келшен толеш. Тоштерын кок пӧлемыштыже чумырымо поян историй да кажне экспонатше шӧртньӧ дене икте улыт. 42 ий жапыште тоштер у тӱсым налын, материалжат пойдаралтын. Арам огыл таче тудо республикысе школ тоштер-влак коклаште эн сайлан шотлалтеш. Тудын вуйлатышыже Российысе калык просвещенийын отличникше Люция Кавиева тоштерым у кӱкшытыш нӧлталын манашат лиеш. Пытартыш кугу сеҥымашышт Россий конкурсышто сеҥымаш. Эн сай тоштер але тоштерысе экспозиций номинацийыште палемдалтыныт. Шукерте огыл эше ик экспозицийым почыныт. Экспонатым вес кундем гыч конденыт. Это была моя мечта в течение уже 30 лет открыть экспозиционный зал. Зал, где ребята могут прикоснуться непосредственно к экспонатам, увидеть окопы, увидеть землянку, блиндажи. И вот, наконец, в этом году вместе с руководителем клуба «Юные гвардейцы» Дудар Ниной Александровной мы сделали проект, и нам помогли ребята из Координационного центра поисковых отрядов города Санкт-Петербурга, которые прислали нам безвозмездно 73 экспоната, найденных в районе Невского пятачка в Ленинградской области. Марий Элын тӱвыра илышыштыже районласе тоштер-влакын верыштымат палемдаш лиеш. Курыкмарий районыш пӧртылна. 2030 ийыште Никон Игнатьев лӱмеш тоштер шке 35 ияш лӱмгечыжым палемден. Тоштерлан тиде шуко огыл гынат, ты тӱнеш кӱчык жапыште уна-влакын пагалымашыжым да йӧратымашыжым сулен. Никон Игнатьев — марий сылнымутын классикше, курыкмарий литературылан негызым пыштыше айдеме, колымшо курым тӱҥалтыште илыше сылнымут мастар шочмо тӱвырам, йылмым вияҥдымаште пашам ыштен. Тудын тыршымыжланак кӧра курыкмарий йылме дене газет, журнал савыкталтыныт. Музей ик пачашан пу пӧртыштӧ верланен. Кумдыкшо кугу огыл гынат, тушто 500 мутла экспонат аралалтеш. Марий тувыр да шун гыч ыштыме кӧршӧк гыч тӱҥалын, мамонтын лулегыже марте. Музейын пӹтӓри пачмы литературно-художественный лӹм доно мары литераторвлӓ, поэтвлӓ, писательвлӓ, художниквлӓ, тенгеок шӹмлӹзӹвлӓ цилӓ ти музейӹштӹ вӓрӹм ӹшке вӓрӹштӹм нӓлӹнӹт. Нӹнӹн биографиштӹ, фотографижӹ, цилӓ документальный материалвлӓм погынат музейӹн пӓшӓзӹвлӓ тинӓр и лошты, 25 и лошты. Тене музейлӓн 25 и темӹн, лушы июньын, а Никон Васильевич Игнатьевлӓн 125 и. Кӹзӹт уже 2021 и гӹцӹн мӓмнӓн музей краеведческий музейӹн статусым намалеш. Пӓшӓ кымдаэмӹн, кырык марын историжӹм, кырык марын лӹмлӹ вӓрвлӓм, эдемвлӓм шӹмлӓш, пӓшӓлӓш, анзыкыла ӓшӹндӓрен кодаш сӓмӹрӹквлӓлӓн большырак йӧн лин. Шке жапыштыже Салым сола ший дене пашам ыштыше мастар-влак дене чапланен. Тыштак кумдан палыме оҥ сакышым, ший шинчырым ыштеныт. Историй почеш ты мастарлыкым ялыш рекрут службым эртыше пӧръеҥ конден да тудлан моло-влакымат туныктен. Паша неле лийын, тудо кугу чытышым йодын, эсогыл тазалыклан эҥгекым конден. Кызыт гын ты мастарлык йомын. Шийвоштыр гыч еҥ-влак тыгай сынан оҥ сакышым шукертак огыт ыште. Но ты сӧрастарыше арверым илалше-влакын шондыкыштышт да тоштерлаште муаш лиеш. Никон Игнатьев лӱмеш тоштерым пашаеҥже-влакын мутышт почеш ожно марлан кайыше кажне ӱдырамашын тыгай оҥ сакышыже лийын. Цепушка ӹштӓш кычылталтын проволока, ши проволока, кыды шке жепӹштӹжӹ техень, конечно, шергӓкӓн ылде, альпак маналтын. Ти проволокым пӹтӓриок солаштышы пӱэргӹвлӓ ӹштенӹт. Йори техень ылын хӓдӹр, ӹрӹктенӹт кӓрӓсин лампеш ти проволокым, ӹрӹктӹмӓшеш тидӹ вара пышкыдемӹн дӓ кычылташ яра лин, йори техень формывлӓ ылыныт. Кышакен ӹштенӹт техень изи кольцавлӓм. Изи нолин ти кольцавлан икӓнӓ-икӹштӹ вӹлӓн ушенӹт дӓ получаялтын техень цевер цепошка. Ылын жеп, кынам ти цепошкавлӓм ӹштенӹт солашты лач цилӓ пӱэргӹ эсено нырвлӓштӹ ӱдӹмӹ, тӹредмӹ пӓшӓм лач ӹдӹрӓмӓшвлӓ дӓ тетявлӓ веле пӓшӓм ӹштенӹт. Козьмодемьянск олам турист-влак моткоч йӧратат. Еҥ-влакым тыште мотор эҥер веле огыл. Тыгак Козьмодемьянск оласе кава йымалне верланыше тоштер кумылаҥда. Ты тоштер историйым арала, кушкын толшо тукымым шке вожшым палаш кумылаҥда. Кава йымалсе тоштер Курыкмарий районын шке шотан визитный карточкыже. Тыште марий калыкын илыш-йӱлаж дене палдарыше шуко арвер аралалтеш. Пашам ыштыше вакш, кресаньык, кузнеч пӧрт, амбар — чыла тиде ожнысо илышым шарныкта. Тиде тоштерыште кажне пӧртыш пураш, экспонат-влакым кучен ончаш лиеш. Тачысе кечын Марий Элыште 170 наре тоштер пашам ышта. Кок кугыжаныш коло муниципал, 17 частный да тулеч молат. Эн шуко тоштер Йошкар-Олаште верлана, 42 тӱнеш. Тиде тоштер пӧртыштӧ Иван Ключников-Палантай ик ий гына илен шуктен, но тыште тудын ӱдыржӧ Маргарита илен. 1632 ийыште ты пӧртым тоштерыш савыреныт. Тыште икымше марий профессионал композитор Иван Ключников-Палантайым шарныктыше шуко арвер аралалтеш. Экспонат-влакым тудын ешыже пуэн. Южыжо моткоч шерге да кӱлешан. Шке жапыштыже Иван Степанович 70 наре семым возен, калык муро-влакым возен коден. Кызыт тудо марий классик музыкын шӧртньӧ фондшылан шотлалтеш. Значительную часть его наследия составляют обработки песен горных и луговых мари. Характерными особенностями этих обработок являлись неприкосновенность народного напева и многоголосная фактура. Как дирижер хора становится известен не только на родине, но и в Москве. В 1923 году на смотре народных хоров во время проведения первой сельскохозяйственной выставки выступление марийского хора под его руководством было удостоено второй премии после хора Пятницкого. Профессионализм Ивана Степановича высоко оценили и на заседании этнографической секции в Государственном институте музыкальных наук. По рекомендации профессора Московской консерватории Костальского выступление марийского хора было записано в студии грамзаписи, а также в Москве был выпущен первый сборник хоровых произведений Ивана Степановича. Посна галерейым да радына-влакым аралыше тоштерым палемдыман. Мутат уке, тыгай сынан ончер-влак калыклан эреак кӱлешан улыт. Нуно еҥ-влакым сымыктышлан шӱмаҥдат. Кажне профессионал тӱшка шке жапыштыже посна ушемым чумыраш кӱын шуэш. Тыгай ассоциацийым республикысе тоштерлат ышташ шонат. Тидлан кӧра ты тӱвыра тӧнеш-влак эше сайынрак пашам ышташ тӱҥалын кертыт. Тыгай сынан ушем-влак Россий кӱкшытыштӧ икмыняр уло. Это Союз музеев России, это Совет музеев Приволжского федерального округа и ряд муниципальных и государственных музеев у нас в Республике Марий Эл входит в их число. Но наша задача – объединить ресурсы и возможности всех, даже самых небольших и малоизвестных музеев, которые базируются на площадке образовательных учреждений, коммерческих организаций, ведомств. Потому что до недавнего времени Национальный музей Республики Марий Эл выступал как научно-методический центр, прежде всего, государственных и муниципальных музеев, а их у нас не более 30. А всего в настоящее время насчитывается более 170 музеев у нас на территории Республики Марий Эл, и хочется объединить это все в красивое, такое целостное сообщество, скажем так, объединенное едиными целями, задачами и совместно профессионально решающие задачи музейной отрасли. Жап ик верыште огеш шого, тоштерын илышыжат тудын дене пырля вашталтеш. Йӧршеш у але уэмдалтше экспонат-влак вес сыным налыт. Нуно чӱчкыдынак турист ден экскурсант-влаклан историйым изиш вес могыр гыч почын пуаш полшат. Экспонат-влак тунамсе да кызытсе илышым ушышо кӱвар семын улыт. Республикысе кажне тоштер, лийже тиде кугыжаныш тӱнеш пеленсе але школысо изирак пӧлем, тӱрлӧ сынан оҥай вашлиймашым, мутланымашым, экскурсийым эреак темлат. Тыгодым шке пашаштышт ятыр у йӧным кучылтыт. Икманаш, тоштер-влак тиде икмыняр ийла дене верыштак шогышо экспонат да вашталтше ончер-влак гына огыл, а илыш дене тӧр ошкылшо механизм.